botta panidangyotta dohot lasti rohatta di pasu-pasu ni jahuba nang tajalo manipat nasa taonon. Urian itu hatta alani lasti rohatta nuaing di pesta gotidos sadarion robe mahita marsobba tuadu pani debata marhiti edde ulupuluk doh lasti roha maredde mahita laho makalasud dingkan basana dingulutta sian edde arbab jongjong mahita. Pasahat tu pilia pesta gotilo tu debata tabigi majolosian hata ni debata iko pilihunom mu huhut akka pilian hamulateon laos panganom mu disi jala marlasiroha ho diarupan di jahu badebatam. Amuak kadongan nani haholongan nuaing tapara de pilihan nauli tu debata dinong manggotel hita sian nan yulan ni tangatta na tamado hita pasahat tu pilihan nomuli tu debata atong martangiang mahita ali tu had debata manami pardingkan bahasa na sumurung narodo hami tu julom mapua puji-puji do uluk-uluk maulia terohanami ala pasu-pasum nah hula hami
gabi jupak kami parbuis yan na niulan nami. Marlas di roha kami nuaing mga lehos silehon-lehon nami na ding ketuho. Nahurang tamado niyan kami madjalwas ni roham ala ni dosa nami. Alayala naung dipilihok ko anakmu Tuhan Yesus Kristus. Gawi parsidohot kami parjabar di harajommu. Nuaing hupilihok kami madiri nami tuho. Say buhay maruhan nami asalam hutad dahami gudang di silehon ni di hami. Jalalam girgir kami madok mulyati tuho. Say paingot kami. Asa unang holan hanguluan na di tanoon hulului kami. Alay tugu-tugu mahami. Asa hupariak kami hanguluan doho arta naso olo suda. Silehonommu tuhami. Marhiti-hiti Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tong rubi mahita tuadu poni debata tapasaha mapiliat tasongot tad dan ilasi rohat tado hamulatiot tadu debata dinang manggotil kita di bagas sasataunon tapasaha mapiliat tatujulu laus maret de mahita sin nomor 840 ayat 1 ayat 7 dison adong kubuat Tuhan perjulu makta perhelalu lau pasatu hudul mahita maret de sian pudi ya parjejer mamus 2 per week we sada we 2 we 3 we 4 parjejer ma asabaga kibana jala tadaburul batak dihutima tadok nabi we sada, we 2, we 3, we 4, we 5, we 6, we 7. Amu padde nami naing Roma ka sebuah boras do akaruas di huria.
nami napusubulong na ni haulongan ni Tuhan Yesus Kristus. Kami padita na marhugas do sudi akka majelis marang parhalado. Pasahat tomulyate ni roha nami Tuhan mo akka manginang. Say ditabay Tuhan mapasupasu tihita sa loob namin. Gabi mananiula sinur na pinaham mango mapartiga-tiga tabba mapangkat niya ka para pangkat. Pengusaha pe lam meningkat. Asirohan itu hatta nangakaya nakot tapi sudi di parmahat Tuhani di pasu-pasu Tuhani asa buidupe pilih unut tano buli tuaka pertikian yang ro duadupan dibuhini jahuba amang inang nani aulongan selamat beribadah madihita selamat mingguat pen horas madihita. Tapasonang marohata, martang yang nahohom mahita. Amin. Marendehida sian bukaede nomor 20 ayat sada sahat ayat tun. Hite-hite goarni di bata ama dohot goarni anak na Tuhan Yesus Kristus dohot goarni tondi parbadia na tumo palangit dohot tanoon. Amen. Pabuah hamuma tu borusion idama nungaro hatu aumi ihutu ibana do upa silehonon na jala pamaloson na di jolona. Haleluya. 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 Martang yang mahita. Ali Tuhan debata ajarhon matuhami aturanmu unang tadikon hami patonggor mamata nami asa hutanda hami hatuon nami nasyan hoy pargugoy hami marhiti hide hatam
pada umasian hami nasa poda nalipe, sa itogihon mahami tuak kadalanmu. Asa hutan dahami ho hanguluan nami, manang mangulu manang mati pehami, marhite-hite Tuhan nami, Yesus Kristus anak mi. Amen. Marede hita sian buku ede nomor 42 ayat 1-22. Tangihon hamuma pati di debata di minggu Advent paduahonon. Ima na tersurat di patik parjolo sahatu patik paupaton. Patik parjolo. Ahudo Jahoba debatam ninna debatata. Dang jadi marakop ahu bahenommu debatam. Patik paduahon. Dang jadi ganaonmu jala dang jadi sumanonmu. Manang aha na di benua gijang dohot na di benua tongaon. Rodi na di bagasan aek na di toro di tano, yanggo tunggabi si sobawon manang sioloan. Patik patuluhon, dang jadi dohonon goar ni debata yanggo soture dalanna, ayho na uhum na dusugot akka na marsineang di goarna. Patik paupaton, ingot hamuma pabadiahon ari minggui, di naonom ari maulahamu nasa silommu, alay anggo ari papitihoni, ari paradianan ni Jahoba de Batamdoi, dang jadi ho mangula anggo dinasadari, manang anakmu pe, manang burum, manang naposom lahi-lahi,
manang naposom buru-buru, rodi pinahanmu, rodi isi ni huta halak pe na mangibati hutam, ay dinaunom ari do ditop padibata langit, dohot tano, dohot laut, dohot nasa isina, dungi maradian do ibana di ari papitihoni, di baheni do umbahen na di pasu-pasu di bata Jehovah ari paradianan nai, jala di parbadiay, ima saha ni patiki, rap mangidugugu mahita tuadopan ni di bata. Ali Tuhan di bata, say pargugoy mahami mangulahon na hombar tupati mi. Amin. Marede hita siyan buku ede nomor 573 ayat 1 dohot 2. Tato po ti madusatta tu arupan ni dibata martang yang mahita. Ali Tuhan dibata nabadia jala na bonar. Parasi jala pertalup ni roha jala na basar doho. Say marpangulahi maroham midahami. Dibaheni say sama sude dosa nami. Dang adong nahu pangasahon hami dukon ni asi ni roham. Hatigoran na pinatupan ni anakmu do nahu pangasahon hami tujulom. Dibaheni pasonang jala apuli mahami akan na hinokpop ni Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tabigima hatabaga-baga taringo tuhasisan ni dosa. Isebe mangulahon akka napinilit ni debatado na mamitori. Ise do na madabu uhum hamagawan. Kristus Jesus do na umate. Alay indada holani nang mulak manguludo jala di siamun di debatado ibana mangondihon kita. Hasangapon ma di debata na dikijam.
Amin. Maret di hita siat buku ede nomor 43 ayat 2 dohot tolu. Bagaimana hata di debata turpuk dari minggu Advent padua honon ima na tersurat di Markus sada membuka siana sada sudah satu ayat walu on mamula ni barita nauli ni Yesus Kristus suara ni nama jojo di halongonan pature hamuma dalan ni Tuhani pahornop hamuma si dalanan nai jadi ruarma sude pangisi ni tano Judea rodi sude halak Jerusalem manopot ibana jala di padidihod do nasida di patangay Jordan dung di topot ibe dosana Oddo jabitana na Roma sian pudiku na gumugo sian ahu na hurang tamado ahu paudung ahu makarhari tali ni si patuna ido sahatna martua ma akan natumangihon hata ni debata jala na upeopsa amin marede kor ina Jumat
Marede sian buku ede nomor 110 itu ayat 2 dohot 4. Tidakon maha porsyautay songon na hinatidakon ni dongata sa porsyaon di sandok portibion rap mahita mandok. Au porsea di debata Jehova ido ama pargogon na suatu dosan na tumo palangit dohotano. Au porsea di Yesus Kristus anak ni debata Jehova na sasaday ima na tinubuhon di si Maria na gabi-gabian si Anton di perbadia andorang sohahubuan ido tuhata na tumaon na bernit di panguhuman ni Silatus na mate tarpajal do ibana di hao pinorsilam na tua tubanua toru nutano na mula mangolu diari patuluhon na manay tu surgo lahuhudul siyamun ni debata Jehova amanay pargogon na sohatudosani di sima ibana pay mamulak sogo tutanoon manguhumi hala na mangolu dohot na mate. Au porsea di tondi perbadia jalarong sada huria na badia huria hatopan ni hala Kristen akan na badia dohot di hasisan di dosa dohot di hatai na mandok mula mangolu dosogo daging ni hala naong mate dohot di hangoluan na sorasuda. Amen. Tabi gema titing na masa di Guriata. Tabegi ma titing na masa do neng masa di tengah-tengah ni Huriata Minggu tanggal 6 Desember 2020. Selamat hari Minggu ma tu sudah ruas namar pungu sadarion tarumubi ma tu ruas na baru mar Minggu di gerejaon hami parhado do ruas pasaton selamat datang jala tu ruas namar ulang tahun di hari hatu tubuh dot pasari peon mulai hari Minggu sadarion tanggal 6 Desember saru di 12 Desember 2020 kami parhado do ruas pasaton selamat ulang tahun. Tuhan Yesus memberkati. Tikting na maragam na parjuru guarni Minggu apen paduahon na paduahon topi Minggu nunga jonok haluaoni. Keselamatan dari Tuhan sudah dekat. Na paupaton pesta gotilon HKBP Pagaran Nauli di Minggu tasadarion saudo di Patu Pahuriata pesta gotilon. Ya pesta gotiloni Patu Patu ado di sudi jam par mingguon
orang so masuk ibadah minggu. Ibagas pesta oma tapasahat barbue na taula sa taonon tu di bata marhite amplop naung disagi tu hita marhite pahaladu. Asa tajamot tototong mabahen identitas ta dohot wik di amplobi. Jala dituduh dua halak inaganu wik mangut ditadok marisor 5 kilogram boras jala dipasak mai di langgatan. Hepe korotom ma borasi dung sipul ibadah minggu ditikin na pasaton piliani lo disima taja lo lapet sian huria namang gombarhon makalason diaka na taula tu aka ruas na patupaon parminggon di bagas nabi asa tapasak ma piliani marhiti situa wik tabi rap mahita pasaton piliani di bagasan ulup-ulup dolas niroha na palimahon minggu keluarga dohot pasaton pilihan bulanan di hari Minggu nanengro tanggal Sabtu 7 Desember 2020 obar tu program ni huriata 5 minggu keluarga puhut pasaton pilihan bulanan turia domu tusi gomos mahuso kami asareta mahita madohoti parminggoni dohot pasaton pilihan bulanan ta lumowi diaka ruas naso pasaton pilihan bulanan mamuka sian Januari 1 Desember 2020 asa disima tapas hatsudi aka guguata na panopon sinirui godang HKBP di Batu Pahuria tah HKBP do di tirket hatopan sinirui godang HKBP mamuka tanggal sia 10 Desember 2020 di Seminarium Sikoholon Tarutung Domutusi borak do pendeta resort pendeta Haji Siregar STH MM mandohoti sinuli tatengah koma asa dinggan mardalan ulauni anggiat di bagasan serek miroha jala sahata sudiaka sinudistan patupaon ulauni anggiat mah hipas-hipas amang pendeta resort ta lauborhat mandoti ulauni suang soni dina mulak musek napa pituhon verifikasi parhepengon HKBP Resort Medan Millennium di hari Kamis nanengro tanggal 10 Desember 2020 di Batu Paha HKBP Resort Medan Millennium do verifikasi parhepengon resort mamuka pukul 10 siawib maringanan di Kartubasan nah bawa luhon rapat resort HKBP Medan Millennium di hari Rabu tanggal 16 Desember 2020 Patu Poni Huriata do rapat resort HKBP Medan Millennium mamuka pukul 10 maringanan di konsistori lawa patu mutomu on konsep pakubulasi tu tahun 2020 ada di Huriata Oma buah-buah hita aka fungsionaris resort dot aka palu resort asaria hita mandohoti ulauni tiking tambahan namar sahid sibonon di bagasan tangiangan nah perjolo opu juatar buru sidauruk wek 5 kemulian di Jabu titing tambahan apa duaon himbauan sian pendeta resort dohot parado tu ruas HKBP Bagaran Nauli asa parsi dohot lau mendukung pilkada hari Rabu tanggal 1 Desember 2020 tatanya koma asa dinggan mardalan ulauni di titing nomor sia saat dodi 10 alu tabereng ma di tertib acara nadong di tabi ima saat di titing mau lihat Marede sian buku ede nomor 410 itu ayat sada da hodrudna laos papungluhon pilihan sada A sada B.
Amin di debatana sumurung sian saluhut na harohaon. Ima mga raja yak kati-ati dohot pikiran muna di bagasan Kristus Yesus Tuhatay. Amin. Amanami na nami napusubulong na pinarhab na nihaholongan di bagasan buwar itu hatta Yesus Kristus. Tabukka masyan hata ni debata turpuk di minggu Advent na badua honon di pesta gotilon na tapatupa sa daryon siap pesalmen 25 ayat sia 1 ayat 14 songonomma didok disita kasma tapay hutihut sai tangi honok kudo manang aha na nidok ni debata jahuba ai di parbaga do hasonangat tubang sona doh tuaka nanyasyanna asa unang mudak nasida tu hauton tongoddo donokdo hatuonna diaka na magkabiari ibana asamian muse kamuliaon di tanonamyon asa pajuk pangsugut as niroha dot hasitongan jada masyuman hati goran dot hadamio asa martup bur siat tanoi hasitongan jala hati goran manatap siap banwa gicang sai lehonon di jahuba do huhut nadinggani jadi lehonon ni tanonami ma parbuina mardalam mahati goran di juluna jala patongonon nama lakadasida di dalam ido yanggo sahakni tupuki horas marihita damang dainang hahaanggi na pinaribot di bagasan Yesus Kristus nga masuk kita di minggu sadariot tu minggu Advent na baduahon minggu Advent na baduahon manangoti taringot tu keselamatan manang haluaun nanang sejalot tabi tutuna lasduruhat tamajalo haluaun tutuna lasduruhat tamajalo keselamatan manipat na 10 bulanon saya songon na mabiyar kita saya songon na ketakutan na berlebihan kita ala memang macai takas tahilala jiwa kita terancam oleh virus oleh kematian ala di COVID-19 tabigi jalata ida di televisi bahwa angka yang terpungabe layak pakai manang ungabe diuji sada vaksin nabui laho padua kita siang rasa takut nabui mengurupi kita mangalo manang mengadubi virus na mematikan ini kabar gembira dwi kabar sukacita tidak dihatoranganna secepatnya itu akan dibagikan kepada masyarakat secepatnya itu akan disampaikan kepada setiap orang yang membutuhkannya di negara kita ini. Salinay lasturo hatta mabigi baritai. Ukama nong dirundung duka ketakutan. Mabigi berita haluaun, berita lastiroha. Bukan mail lastiroha tadi amanginam. Kalau misalnya ngadiling terpai may mahita nanyan merhamulia buruta siyak kangani manang yanak kota siyak kangani olag binigi burtarburtik arong berita taringot tusi bukan main lastirohata bukan main bahagia na tahilala tersongoni mahita mabigi berita bahwa ada vaksin yang akan dibagi untuk kita untuk melawan COVID-19. Semoga itu akan terrealisasi secepatnya.
Atar songonido gambaran di trupukona kamanginan. Menderita bangsui. Susah situ tuh bangsa Israel di konteks itu trupukon. Alania susah menderita nazida. Dan alani Tuhan. Hatani Tuhan tamadok Allah tidak pernah punya rencana membuat manusia itu susah. Allah tidak pernah menghendaki manusia itu susah. Tidak prosesnya panopau akan narikok dihajol mau nih itu perjulu ditoppa di bata dan perjulu jolmai ditoppa akan narikok tu jolmai itu perjulu ditoppa ima tadda ni holong ni rohana rencana manang sakap ni debata dada sakap hamatian dada sakap penderitaan alai sakap halua dodo las di roha. Sebelum manusia diciptakan, Allah lebih dulu mempersiapkan apa yang menjadi kebutuhan manusia. Alai pada akhirnya gak bisa susah manusia. Alani debataru daun. Alani pangalahona. Tang satia meredok debata. Dipangat jol mana perjului perbu ini hau. Hau nani orai. Manang perbu yang dilarang oleh Tuhan untuk disentuh bahkan dimakan. Alani hosuk di jolmai dilanggar do pareta di debata dimakan itu buah. Pada akhirnya apa? Matanya terbuka. Disitulah awal penderitaan manusia. Jadi bukan Allah yang menjadikan manusia menderita, tetapi manusia itu yang memposisikan dirinya menjadi orang yang menderita. Itu untuk salinai gambaran di konteks itu bukan taringok tu penderitaan di bangsa Israel. Mereka menderita atau sangat menderita lania ha. Dauna sida set Tuhani ditinggal hon Tuhani. Jadi dang debata na meninggal hon nasida. Alai nasida do na meninggal hon debata. Parbuina mereka menderita, mereka susah. Makanya kita lihat di Turpukot di ayat 5 di pasal 25 songono didok. Sai merpangulahi maroham Tuhan yali debata dihaduon nami. Jala pasohot somor ni roham dopak kami. Kasihanilah kami ya Allah. Lupakanlah segala sakit hatimu kepada kami. Ninna bangsui. Alania hadidok bangsui songon itu debata. Ala memang nunga sangat menderita nasida. Ala nunga sangat dalam arti kata berada dalam posisi yang tidak mampu benasida menghadapi ya kependeritaan nasahat nasida ini. Alai sungguh-sungguh apakah Allah yang menjadikan mereka menderita? Tidak. Isero nama penda sida susah, nama penda sida menderita. Mereka, nabi nain nahru, au penda menderita nasida. Mereka meninggalkan Allah. Parbuina susah. Parbuina penderitaan. Penderitaan ini manang hasusani dalam songot dia. Parjulu. Talu nasida meredup punak musuhnya. Musuh-musuhnya merayakan kemenangan. Badua hunah. Kurangan nasi dari sepanganot do sinumon patuluhon ketika mereka menghadapi sakit tang sembuh penyakitnya tang tak kunjung sembuh satak karisak mata ditinggal di bata bangsui susah ngudu nasida satak karisak mata ditinggal di bata bangsui memang menderita do nasida. Itulah dampak dari dosa itu. Manusia menderita adalah karena Adam dan Hawa dulunya melawan Allah, meninggalkan Allah, memberontak kepada Allah, memakan buah terlarang itu. Bangsa Israel dalam konteks firman Tuhan ini menderita karena mereka meninggalkan Allah, karena mereka tidak setia kepada Allah. Ujungnya naruh penyesalan selalu datang terlambat. Mereka di ayat 5 dalam firman ini berkata, saya merpangulahi maroham asih maroham alai Tuhan.
unang say paingot-ingot biak kacik ni rohami meredupuk kami. Dung susah nguluna, dung menderita nasida, dung dang terbahin nasida pimbangadu biak ka masalah mana ka penderitaan nan yadupanna gabi Roma nasida muse muda tu debata mangidu asini roha. Anung nga disadari bangsoi akadusana. Adong majanji keselamatan. Adong mabarita haluaun. Haluaun naing pasahato ni debata. Tu akajolma nama no poti akadusana, nama no soli akapabahinanna meredupun debata. Taringot tu keselamatan ini disambut oleh bangsa Israel dengan sukacita. Disambut oleh bangsa Israel dengan luar biasa senangnya. Sai tangi honok kudo manang ahanan idok debata jahuba. Hai di perbega do hasonangat tu bangsona. Doh tu akanan yasianna asa unang muda nasida tu haotoon. Oma panidangion ni nasida. Panidangion ni parpesalmen. Dung adong barita hadua ni didok nasida masai tangi honok kudu manang ahanan didok debata. Ai di parbaga do hasona tu bangsona doh tu akan niasianna asa unang mula nasida tu haotoon. Makadongan ima dengan ima burjuna tu hati. Saya di hahulongi do kita. Sai di parbaga do hasonangat tu jolma na tinopanai dang lomo rohana mida hamatian yang kabar jahat alai lomo di rohana angkiat nyan buyak kabar jahati manadikko sudiaka hasala anna hajahatunna jalan muda tu debata manang ise naro tu debata jalon nam haduonna manang isya kana makabiari debata miyam mamuseha muliaon di nasida bahkan diturpuko didok di tano namion. Jadi kalau tano nasida manang akan niula nasida dang napahin nasida marlasi roha aladang gabi aladang sinur tangarok perbuin yang akan tinanomma memang dung ditad dan nasida dusana dia lupa ni dia bata jalon nasida mahaduonna jalon nasida ma imana ginoranna hamuliaonna amak kadongan nani hawolongat di bagasan keluar itu hatta Yesus Kristus menunga do rohita manopoti sudi hawurangata manada sudi dusat tadi adupan di debata pajupang dusubut asini roha do hasitongan isi akan manada dirina di adupan di debata di sudi kapabahinan nasala didok diturpuko pajupang mahasitongan masyumam mahadigoran doh hadameon molo didok masyuman hadameon do hatigoran do hadameon menggambarkan sukacita dui, menggambarkan lasiroha dui, menggambarkan perdamaian dui, menggambarkan rekonsiliasi dui. Jolma namanada salana namanada dusana diadupan di debata majalo haluaun asa molo nunga radi debata mangalihuk kaluaun molo nunga di jalo jolmai haluaun naset debata perdame sonang majolmai marulupuluk matodina marlasiroha manasida diaka papahenan ni debata sai lehonon ni jahuba duguhut nadinggani jadi lehonon ni tanoman namima parwina mardalem mahati Quranna di juluna jala patongonon nama lakanasida tudala salina itu adalah gambaran sukacita jolma nama nopoti hapurangannya dia dupa di debata jolma nong tinubus di debata manang nong diampuni debata marlasiruha mardame sonang marulupulup ma nasida
Sinorhon ni gabi adong ma shalom, adong ma damai sejahtera, adong ma hasunangan, adong ma pesta rekonsiliasi, adong ma pesta pertingganan antara Allah dengan manusia itu. Makadongan ido nata paimaima manang nata pesta di masa-masa adpenon. Sungguh di hita mengeradi taringot tu Jesus nanaing mga lehon halwaw ni diyaw di hita saluhuna. Ola Jesus do nabuy mga lehon halwaw di col makapardusay. Ola Jesus do si lehon halwaw di hita akka pardusaw. Molodang olo Tuhani olo tubuh di barani pinahan dan meluah hita. Ola marhiti hatubuan na haradion na tubuh di barani pinahan do nabuy mga lehot di hita haluaw ni. Haluaw yang sesungguhnya akan lahir atau telah lahir. Haluaw yang sesungguhnya adalah Yesus. Haluaw yang sesungguhnya adalah penantian masa kedatangan Yesus kali kedua. Nungaru Jesus na dua hali honi uhuman na mahita saguru tuak kapampahinata dia dupan na molo diulahita tuak kanadingan at kamang kainan molo hot do hita satia mangulahon akapareta ni debata molo olo do hita laho disuruh debata pakyon na gabi ula-ulana na pasti lasti rohado si jalota helwaudo si jalota si dibana alai molo tuak kapardusai penderitaan alai tuak kapardusai memang narokok itu jabarna. Siapa yang mau milih neraka, siapa yang mau memilih surga, itu tergantung bagaimana engkau mau dan bersedia membaharui kehidupan. Akan atakangi patakangon na duih lam takang duih kena berujui yakana manopot yakka dosana pa memang calon na duhaluaun dua do kodang nga neraka do diho manang surga mulu surga do diho manang diau pa memang tapajono madirita do debata asa pajono kon na dirina tu kita ise nang macakut debata majalu haluaun alai ise na manadikut debata pa memang jia bulut do calo onna neraka do jabarna penderitaan manang hamatian na naing jaloon na siya Tuhani atok tabaradi madirita sa tajalo surgui tabaradi madirita sa tajalo las dirohay marhiti ahado buih hita dalam arti kata para dihut dirita majalo haluaw ni songon jamita di minggu sadarion pertobatan dudalan lahu majalo haluaw dang lomo rohani debata mate hita dia kadusat tamanginang dang lomo rohani tu hatai hita manotong mangulu di bagasan dosa imolo naing do jalo ommu surdu molo naing do jalo ommu hangulua si saliling-lilingna salinai ulahonommu ma pertobatan songo bangsu sai dung dihilalan nasida hacikna penderitaan ini ala di dosa manang pabahenan na sutama dia dupa ni debata jadi Roma nasida manopoti hasalaanna Roma nasida mangidu hasisan di dosa Roma nasida minta amput tu debata ala dibereng debata mung nabe tutu menderita nasida jalan ngadita dabiak kedusana dilehut debata mahaluaw akana salinay isi do si jalo haluaw imak ka naman ada diri imak ka naman olsoli diri imak ka jol mana pauba diri pauba maroham di masa at pen na badua honon asa jalo haluaw nasiat debata molo mu baru hatta dalam arti meninggal hon hahurangan akadusa na taulay dia dupa ni debata jalo ottama haluaw Yesus yang akan kita pestakan itu adalah haluaw, simbol keselamatan. Tidak akan ada orang yang selamat kalau tidak di dalam Yesus. Keselamatan itu hanya ada
di dalam Yesus Tuhan kita. Amin. Amin. Jalo may ibadah di gulung asa balua. Tanggal 24, 25 Desember marpumudo hita di gereja Makalaso pesta Natal di Taman Sari do Patu Pote. Nama katanya behami langsung do hidang dan di Taman Sari di sima tapatupa. Alaniaha asanya makita asa bui ta jaga jarak. Tapak yang manog gedung A, gedung B, parkir pi bagak isyak kana nang menjaga jarak bui madisi. Karena kita akan perlengkapi semua kebutuhan ibadah di sini. Nama katanya behami do anak di situ testu. Bahwa sound system juga akan termasuk alat musik. Jadi pola susah kita. Di sini kita memfulkan sudia ke ibadah perayaan Natal. Dapat buat bimet wakka keluarga. Alisa ada panggilan nami. Di sudia ke minggu non so dulu bahita nama make masker. Ikut terus dulu honon nami mang suara honon nami itu kita asal sehat. Jadi protokoler kesehatan yang nok ketakna. Bangi dua gomos tu perheledo do keluarga termasuk tuina Jumat. Asado mahita nagabi panitia kecil, tim kecil. Laho patu pahon perayaan Natali di Taman Sariati. Jadi isen nonaka nama bagi acara isen manona mengurupi hami patu pakka cek suhu, mencuci tangan dia segala macam, termasuk menjaga jarak segala macam. Bekerja sama maju hita urupiamu maju kami. Asabui hita sehat. Aida harung akan ada ulo sudiang kumar sahet tita. Perayaan Natali bisa ira marisuang kuing bolo kinor hondido gabi marsahit au marsahit tamu. Iko sehat do kita merayakan Natal. Itu ti. Amin. Lasrohat tadi, mulo sehat kita terus. Alani kerja sama mahita to. Nyadang adong kiwangan di gereja susah do. Ai babolo ta program pisikian basa pertu do masuk. Ido ben naik kota patu pa pesta gotilono. Sarok pakai untuk ke perayaan Natalo. Eta berenggu kiwangan teh. Ido kan? Kapiliya terbatas dak pola salah honot to ni. Nangarok si salah honot to lagi isi di masa kopiton. Imajo di pasu-pasu Tuhan me. Arong gohuria na kolab sate. Arong gohuria na minus sangat banyak di masa na arong gohita dak minus do be. Ada besar Tuhan. Ala barani do hita lau tetap melayani. Nah tapi di masa-masa kopiton. Jadi marang sedia pihak kana binay muna yak kamang di pasu-pasu Tuhan meti las marwanami adok pakion ni hurio tuak kaparbalajon di pandita adok pakion di hurio tuak ka operasional di huria idu na marhuria nanti di pasu-pasu mamang sedia bi las maroham nasa kapilian siat istiroha itu yang menyenangkan hati Allah. Allah mulu bersungguh-sungguh do kita mangaliani sedia gudak ping itu tidak akan ada gunanya apa-apa. Ya kami berdua buat Bapak Ibu, kami berdua buat seluruh jemaat. Semakin diberkati latih, semakin diberkati mahita. Sepakat kami duk perheleru aka fungsionaris. Aladang mungkin be akan mebelu macalo akan sopo somara macalo songo na di programi ada di kedan di huria. Kalau di program ikut macalo sekian alayala ni pendapatan di gereja naso apa labui songo na tapi kiri satu ngani nata program pun ini mah si bagi alani saya menghimbau jemaat yang menerima berkat Tuhan lebih salurkanlah bantuanmu kepada orang-orang yang kita akan berikan ada warasi palas roha marhiti boras hati boras isiakan nama jalo pasu-pasu dobi sete bata tergerakkanlah bukakanlah hatimu kita akan berikan itu kepada yang mereka yang layak menerimanya itu. Songo simbol pesta Natal, simbol pengorbanan ini. Nanti itor di daftar hobi unang pikiri hamu. Molo para do nama si lehon-lehon tu akan apa tu macalo kita pun bersungut-sungut ngasu sabi. Hak Kristenon ini berang jelas bi. Ya, mungkin saja untuk pembangunan untuk ini kita masih berpikir satu dan dua hal. Alay untuk hal-hal yang bersifat sosial. Jangan seorang pun yang susah memberikan.
dan terpangi dua sudi ala memang berbeda-beda doka pasu-pasu ala ibu di contoh nang terbaik kita sakaling boras nang bapala satakar terbaik kita satakar nang bapala sedia na builian kemudian membedadusi. Jadi secara resmi di mingguan 2 minggu do patu potai ma dompet peduli tu akan apa tu majalui i masih sosialan ni huria songon na biasa na tapatupai di setiap tahun jalan lehunot tamen noni topet di tanggal 25 Desember di Taman Sari. Tuhan Yesus ma sadinai na memberkati kita, mari tetap menggiatkan masih urubak kita mamorsanaka naduduki. Tuhan Yesus memberkati. Amin. Ali jahuba di bata. Muliate ma dia sini roham. Ala ni dinggan ni besan terbaik kami. Marsal do hatami Tuhan. Berita nauli na hubigi kami marhiti turbukon. Nekon olu kami Tuhan patu turun di diri nami. Menedek ka pangalahon nami kedusa nami dia doban. Dungi jalon nami mahaluauni. Ise na olu menedek diri. Ido nama dua marhiti asini rohami Tuhan. Amang pardingkan bahasa na sumurung badua mahami tutu. Sianak kana masa, sianak kasusau, sianak kapenderita, sian hamatian. Langsung Tuhan. Itu pe modding manang mati hami. Nekom mudak gabitano akka daging namion. Alaikon rap ko turo to dinami sakapuna di surga hasumangani. Ajari kami paimahon diri nami. Manang paimahon harorom na berdua halihon. Sanggiat olo kami Tuhan. Laho bau berwa nami, bau bak kapangalahon nami. Namaralu Tuhan. Nama pain roham marsak ala nidusan. Tuhan saat kami makamanami na nami sa lupit karuas ni kuliah. Saya pasu-pasu manasibe. Disudiak ka na masa di nasibe. Disudiak ka narikok di nasibe. Sayulu yak ka Panginoon ni ruas. Tak terbaik kami sudi kami berkecukupan. Arong do na mga sumangan, arong ka napuus. Napatut tiko siya na. Namang nabasa sa yurubi mahan, masyuruban, mamorsan ang kanaduduk. Ulang cik kami matuhan mulai minggu asni rohat. Maradu ko nakanapatut majarosa. Nangwa palay, nabuy pasol nakon rohan yak kanapatut majalosa Tuhan di masa-masa natalo. Terbaik kami mga lehon akka nagudang tunasida Tuhan. Alami keberadaan nami. Natong serba berkekurangan kami. Saya bukai marohan yakka namajalwa siniruhan namajalwa kapasu-pasu manektek ko saotik ido tadda ni jolma na mangarade diri macalo haluauni manarihon mulun yakka name net yakka na pugus na sumardi hadiah itu. Saya bukai marohanami mengulang mempardingkan bahasa na sumurung sinudi gudang hagabipi naing patupaon di huriam hagabipi may tanggal siya sa tanggal 10. Aku butuh kami na masa di si. Aku butuh kami mga sungod dia kondisi di sinudi di masa kopiton. Anay pun udah honon namin dito. Sabuy dinggan huriam hagabipi merdeka. Walau dengan penuh resiko. Alaikum merdeka di Tuhan. Saya pasu-pasu maupui puru sa hagabipi do sudi panitia nang pimpinan. Lahu mempertanggungjawab sudiak ka pangulon na manipak na opak taunon. Doh mengulah sinudi doh tinggal. Isi pinanaing pilitom mugabi ipuru sekjen kepala departemen preses di periode Tuhan doh 4 tahun na ningaw. Sayang giat na Tuhan akan na baik na terbaiki siya nakapagpita na humiliki han. Nabuhi pamajun huriam hagabipi. Namang perdinggan bahasa na sumurong. Korhat do naposom madoho di sinudi gudang. Naing ma leonom mo hay pasok pinaposomon. Sabuhi sahat. Doho budak mo si bagas ang kahit pasok. Amang nabasa di botohodo. Salak kanay, saotik nay. Kurang dana ni palitibig bangunan. Laho menyelesaikan itu Tuhan.
satu minggu batu duhur di Desember asa bui pakyo ni napos tu hami betuisi mengaduan olah tuho sabdok unang baila kurgiamo sabdok upasahat tami mabimbangunan itu memang ikon pakyo nami dui di honommu di bulan Desember cukup honommu akan rekod tu pembangunan itu tohoro takas kemudian kami terbeban alam itu asa buinya unang sampai taripar itu tahun ne baru kasih pikiran di tahun 2022 amang na basa sumoni madiakan amar sah nawida kami arong di piga-piga ruas di Kuriam amanami bilu betubing wit dua nyonya pasaribu berubadang wit tu nyonya hae si tupul buru si Tuhan we onom pi si tupul we onom nyonya el si tijak buru siaha tio lestari buru tajuru we dua namangi dua sadinggan mengudau-udona alamonang ibana PNS saru nama Tuhan upasatan ho mana guru dia kena marsai ho mana guru alaman jalo hamonangan di PNS Tuhan saya mahai pasuki di Mesir marhiti obat na pinangan marhiti kapara medis na patura-turenos jol mapartulusan badiadu yang bohong sesai dosa nami Tuhan nasa tanahami haborang pasu-pasu arhiti Yesus Kristus Tuhan nami martaniat kami amin. Marin dihida sian buku di nomor 202 ayat setara dah hududna laos papupu pilihan 2A 2B.
Isonung ata babungu piliat tatu de bata imanagabi siduata batu duhun lasti rohatta ala asido tolong ni rohana diramoti hita saluhupna ruas ni hagabi pagaran nauli resok meda milenium jalalaus omma pilia pesta gotilo siak kita saluhupna basa-basa na sabing do bay bola sita mangulu rodi sadarion alani ita puji matu hatta pardinggan basai tatangnya kema piliata ali di bata manami na di Banua Gijang podo haroron ni saluhut silehul lehun nadinggat doho nasau libasa namoliutus upasatay masian na nilehomip tuhami pilian nami tuho say jalo may gabi uap na husus di julum pasu-pasu may jalar ramoti asa ho parhasya kami pilianon pati bulhon harajaw mo dito nga tunga ni huriam doho di Portibion Buhay marohanay marhiti-hiti tortim asalam hutad dahami gudang ni silehom mitu kami asalam girgir hay mardok mauliati tuho marhiti-hiti Jesus Kristus Tuhan nami amin. Manami na di Banua Gijang say pinarbadia magwarmo say Roma harajawmo say saut malomo ni roham di Banua Tungaw songon na di Banua Gijang lehom matuhami sadarion hanguluas siapari sesa madusa nami songop panesa nami di dusa ni dongan na merdusa Tuhan unak kami tugihot tu pangucunan Balua mahami siap pangagu. Bagas sadame jalo hamu mapasu-pasu siya namata di bata di pasu-pasu jala di ramoti Tuhan di bata maho di sodako Tuhan di bata mabuhina tuho jala asima rohana midaho di dopako Tuhan di bata mabuhina tuho jala di pasar homa damena tutodim amin. Madihita sadu nasatokin hudul maju hita alay ko tahepek ko do boras naking buat kamu mason stokin do pisang dari juluon asing go siap pisang nasing gajang na pe asing belga na pe asing jala tonggi na pe asing go langsung ma sataddan nate ise mana walo mabuat pisang dari juluon sataddan dari juluon muse na hapirakon sataddan pinasa matuhita ise mana ulo majalo pisang na di hapirakon ola noddo dangarong pinasing do borason asinggon song nodok naking
Di sema pisang nari habirakon. Buri bagi-bagi ran nonon. Tuak kanapatu majalosa. Dia usah ada contoh na. Perhalero nari purian tolok kamu jatuh sojo masih rupak kita. Daktu dia kapisangon. Tole ma ise naolo majalok mabuaton. Sedia ma terserah ma. Sedia ma dihamu. Manang nawa baik war han argana. Aw ma bain. Sedia ma benokku bapak amang sinaga. Pisangon. Cik. Bapak sinaga 500. 500 do. Ini bapak 500 sali dua kali bapak sinaga. G sinaga baru saragi pasat tahu mah. Pisang nasadana inyon. Dia do. Erang nanau hepek kanut tau. Ojo jamahamu pisangmu. Sedia ma benok kuninang boru silaban nyonya situpul pisangon nasinggon bagin no tuaka akaina narong dison sedia benokku Cik. 400 lihat kamu matu inangan 400 tu nyonya situpul boru silaban mar masker pe hutan dari jol manuai boras saha 5 kilo ngata foto binuai ngon sedia ma 1 kilo kan. Jadi tabay ma 150.000 sa sainganan. Ise mana boy majalo, borason 150.000 ma sa gonion 5 kilo isina. Dise ma inang boru sagala pertaman sari pige na. Sada do 2. Sudah. Oke, liam ma tu inang pertaman sari sudah borason sadia kilo. Aido, kembali matu perhelera butido. Songonima kala parong ison. Tong hepek kono non. Ibaim mon 150.000. Dise mau dipungani na Jumat mate. Ina Jumat sudah kalapaon baik ketua Pak do ketua nami boy mau sudi kalapaon dipungani na Jumat sedia asarok pakai ono tua 200.000 lihat kamu mah kalapos sudi dipungani na Jumat 200.000 Angguak kabungon bunga ni panditat taron dapola talelak konon horas marita Buah-buah khusus dihita keluarga Parhalado asa unang termula kita direncana nih kita keluarga Parhalado naing marnatal di tanggal 10 lalu asa unang termula latihan kurdo hita ima pangiduan nami sian panitia natal maulate